الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. والله أكبر. الله أكبر. ولله الحمد. Kito buek tampek cuci piriang di situ. Kemudian, kalau memadai anggarannyo, kito masuakkan aia. Jadi, dalam palaksanaan kito di rumah ko nanti, seandai kito baralek, manga-manga kan, kito lah aman. Untuak sementaro, piriang kito pikia basamo-samo lai. Alhamdulillah, rumah lah alhamdulillah, lampu lah masuak. Kemudian, kipeh angin, wak, angin dulu, dulu ko lah dingin dulu, ya. Lah ado lo, warga anak kamanakan awak nan di rumah ko balikan kipeh angin duo buah. Kini kito manyambuang basamo-samo, kalau kami nan sambilan urang, kami mampakambang paleba ka anak kamanakan nak kamari nan di rantau untuak manyampaikan rencana awak ko kini. Walaupun indak kamari. Ndak ado nan barek, ndak ado nan ringan, ndak ado nan jauah, ndak ado nan dakek. Samo sabananyo. Kayak itu kan. Alhamdulillah, itu kan. Jadi itu maraso laporan panitia. Insya Allah, iyo nan tu dulu lai abih ka lokasi nan dibangun. Jadi kini kiro bajalan dari nol baliak. Insya Allah, ambo sarahkan ka urang ka sini, dikiro barapo basinyo, inyo marancang nanti a bantuaknyo. Dan tukang di rumah awak. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. والله أكبر. الله أكبر. ولله